namaku Hazel. Selamat datang di Hazel Universe. Aku punya hadiah dari mama aku, tapi aku nggak tahu hadiahnya apa. Tapi sekarang mama aku mau kasih. Soalnya mama aku yang beliin, bukan aku yang beli sendiri. Kalian bisa tebak nggak hadiahnya apa? Yuk kita buka sama-sama dengan teman-teman. Close your eyes. Smile. Kalian tahu ini hadiah apa? Tara. Yeay. Ini guys, ini freezer. Wah. Dekatnya kenceng banget guys. Wah. Aku nggak kuat. Mama bantuin. Aduh. Wanginya enak guys. Kita ambil. Ini apa ya? Aku nggak tahu namanya apa. Langsung buka aja mending. Tuh. Ih, susah sih. Gak apa-apa. Penting aku tetap bisa buka. Guys, aku juga mau lihat. Jadi di dalam sini itu guys, kayak ada banyak gitu loh. Wow. Tuh ini ada buku panduannya. Wow. Kita baca buku panduannya. Kita tuh dapatnya ini. Ini apa? Gak tahu. Freezy cake keseluruhan. Ini ada isinya nggak tadi? Hah? Gak. Yang bener. Ini nggak ada no. Oke, di sini ada panduannya. Karena Ayang belum bisa baca, jadi Mama akan bantu. Aduh. Nah, di sini tuh ada yaitu yang ini, kulkas Mama, yang ini. lucu. Nah, I know. Terus satu lagi mana kak? Satu lagi yang ini. Oke. Terus ada cake decorationnya ini. And then ada yang gini nggak? Hah? Ada yang gini nggak? Di dalam situ. Oh, kita dapatnya yang ini kak, yang ini doang nih, tuh. Lihat nggak guys? Soalnya sekecil semut. Bener, sekecil semut dia kecil, tapi nanti kayak dia jadi bisa gede gitu. Terus ada pet moldnya, terus ada scoop. Terus, jadi kita nggak perlu ngambil scoop punya kita lagi. Bener. Kita dapat dari scoop khususnya. terus ada gelas takar gitu, kayak gini. Tapi gelas takernya kayak gini guys. Dia tuh moncong ke atas gitu loh. Bener. Tapi tetap bisa berdiri. Pulver kucing aku. Siapa nama kucing kamu? Kubing Dan Mochi. bener. Yes, diem Yes. Diem kamu. Gak apa-apa, raw aja. Raw tuh bagus. Terus caranya kita gabungin yang adonan ini guys, sama adonan Sama ini. ini. Bener. Nanti kita buat adonannya. Cetakan dulu guys. Terus kan diginiin. Terus dikasih ini. Terus kita puter guys. Ya. Terus ditutup. Mau bukain ini, oke. Kita dapat yang mana? Kita dapat yang babi, kucing atau anjing? Emang itu babi? Ya babi. Kayaknya itu bukan babi deh. Ini mama udah bukain, silakan dituang. But be careful, oke? Ya. Wah, ini kayak adonan milk tahu guys. Iya kayak adonan mie. Gaya, Skar. Ya, Skar. Nanti waktunya kita mix. Dia tuh nggak ada baunya sih, tapi semoga aja ini aman ya. Seharusnya kan mainan anak-anak aman untuk. Yes, diem ya kamu. Look at Lihat, that. saya mau lihat. Wow, it's slime. Jadi tuh teksturnya tuh kayak slime gitu ya. Tuh. Baunya wangi, Mama. Oh ya, lucu. Lihat, diem kamu. Maaf ya guys, random acak-acakan. Mama tuh wangi. No, it's okay. You need to learn. Udah, Mama. Oke, silakan tuang di sini. Udin, diem kamu. Jangan galak-galak. Oh, saatnya kita gaduk. Oh, gaduk, aduk.
Mama ini butuh takaran lagi enggak? Nggak tahu. Kayaknya ini fill Mr. Injek with isi takaran dengan air minuman bersih sampai penuh dan masukkan lagi. Kayaknya udah sih. Sepertinya nggak. No, kebanyakan. Apa? Nanti kalau nggak jadi gimana? Hehe. Sambil kita aduk-aduk ini, boleh nggak mama tanya-tanya? Boleh sih. Apa ya? Disney kesukaan kakak siapa? Ayang sih paling suka Aurora. Why? Karena Aurora itu lucu, Pink. Emang Aurora lucu? Kayaknya tuh Disney yang paling lucu. Disney yang paling lucu apa guys? Menurut Nggak kalian? tahu sih. Ya udah ini kita ratain aja di sini. Terus kan habis dibulet-buletin. Tapi udah dibuletin sempurna nggak sih? Coba mama cek dulu. Ini biar nggak gagal ya guys. Biar nggak gagal, kita double check. Semoga please. Semoga ini kita jadi ya kak. Biasa? Ya tergantung. Soalnya kalau nggak jadi nanti ini sia-sia harga. Tergantung Mama. Kakak tahu nggak harganya berapa? Nggak tahu. 540 juta. Enggak sih. Ada papa, takut. And then kita tuang di bagian. Oh, terus kan dibuka nih cetakannya guys. Mama bantu ya kak. Ya, semoga Nah, jadi nih cetakannya guys. Terus, ada matanya. terus yang bagian ini. Dikasih ke atas. Bener, kok kakak tahu sih? Sini. Tahu dong. Ini bisa molor, maksudnya bisa molor karena aku ininya pelan-pelan, ininya narikinnya pelan-pelan. Susah banget demi Allah. Situ kan. Ini jadi emaknya yang main ini, emaknya yang stres ini. Mama. You just put on the top. Kan tetap di atas. On the top. And then you put this one a little bit one di atas itu. And then after that, saatnya kita tempatkan di Kulkas. ya, bener. Terus kita set dulu. Puter. Hati-hati. Puternya itu minus 10 kak, minus 10. Puter. Nah, bener itu. Minus 10, terus tutup. Terus kita tunggu 20 detik. Jangan dibuka. Please. Kan kita mau cek. Bentar kan belum Kita bunyi. buka ya guys, sama-sama. Hah? Wow. Harusnya tuh 3, 2, 1 dulu. Cium deh. Yeay! Coba kita cium. Wangi banget. Wangi tangan ayah apa ini? Ini. Sudah selesai unboxingnya. Kira-kira buat next video kita mau bikin apa lagi? Unboxing lagi. Unboxing atau pilih nggak unboxing lagi. Atau mau vlog aja guys? Jadi ini tuh dia itu udah di sini. Lupa. Kebongkar kak usaha orang. Sampai ketemu lagi dari video next. Jangan lupa Subscribe and follow. Jangan lupa di follow ya teman. bye bye.